Lheueh nyan, geutanyoe takalon perkembangan dunia bak saat nyoe, nyang informasi jih hana asing bak geutanyoe, pulom na bak takalon teuh maséng-maséng lam kéh droe maséng-maséng. Tabaca takalon bak droe dan bak gob kiban keuadaan donya teungoh reuloh. Teuma peunyeubab reuloh jih na bak geutanyoe manusia. Lagée geupeugah lé Allah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Jadi rusak di laut dan di darat, na kheueh nyang proposal peurusak, nyang rusak nyan na kheueh geutanyoe nyang peubuet sendiri. Teuma, nyoe teuingat haba Saidina Ali, karramallahu wajhah, lam saboh haba hikmah geuhnyan, "La taqulud din wa dunya qaimaini ma dama arba'atun." Han gét donya, han gét agama seulama mantong na peuet peukara. Ma damal aghniya yabkhalu bima khuwwila bih. Nyang peurtama, seulama ureuëng kaya kriet peue nyang geubri lé Allah harta keupada gobnyan. Nyang keudua, ma damal ulama lam ya'malu bima alimu. Nyang keudua, seulama ureuëng além hana geuamai peue nyang ka geuteupeue. Nyang keulhée, ma damal juhala yastakbiru amma lam ya'lamu. Nyang keulhée, seulama ureuëng jahé geupeusombong droe geuh han geutem meurunoe peue nyang hana geuteupeue. Nyang keupeuet, ma damal fuqara yabi'una dinahum bidunyahum. Dan seulama ureuëng gasien geutem cok donya geupeubloe agama. Nyan seulama peuet boh nyan mantong beujalan, meulingkup nyang rayeuk donya, tabeuet lingkup buet saboh nanggroe, tabeuet lom saboh propinsi, saboh kabupaten, saboh mukim, nyang paleng buet saboh gampông. Seulama mantong jalan, seulama mantong na peuet peukara nyan, nyan tidak akan pernah gét donya dan agama bak gampông tersebut. Pakon? Karena rata pribadi geutanyoe. Peue geutanyoe seulaku ureuëng kaya, seulaku geutanyoe ureuëng nyang na iéleumé, atawa geutanyoe nyang jahé, hana iéleumé, atawa geutanyoe nyang gasien, mantong na lagée neupeugah lé Saidina Ali. Nyang hana, nyang geubiarkan udeb lam jahé, dan nyang keupeuet ureuëng gasien nyang geutem boh agama deumi meurumpok donya. Maka, keudrosan nyan kheueh meunyoe saboh, meunyoe mampeuet boh nyan hana bak saboh gampông, saboh nanggroe, maka sesuai deungon haba Saidina Ali nyan, dipastikan donya nyoe akan gét dan agama pun akan gét. Karena pakon? Karena pribadi-pribadi ureuëng nyang na lam gampông nyan memang ka gét. Seumoga umu nyang geubri lé Allah geutanyoe siat sapoh, siat treuk, beuna manfaat bak donya dan manfaat bak agama.